ورا سكتفن ورا وران مخلاك كيسة وكان وران موتوما كيسة تفني نام ستقبضوا في المان ورمو رتاني في مال nanti angga ma gabur ma kaya jira la laftanya tu nova jira laftanya nova jira tu nanti nunggal aku mau ori oli kan nova navan oromo dubbacu nuti nita navan amara male avan oromo dubbanne shane nunjat waka aku mau ori nova ni sanggisen sana avan amara so nuti avan amara be nuti avan ama gise wal gige gida navan amara tina so ni khani beda nuti jol kharme da yan gane ana male wana avan amara be ne akai sanjerin be nu garume sa yan jana baka مال جتانا تام مالك كسان تام فيتا جولي ورموا أشكي سرنا كسان وفن فيتا مو مال جتا دام ستيغوتو ما أنا أقول دام ساري نقولوا فأكا ورانا عدي بلسما ورموا كنا جلانين فرا إيه بلال أبي متأيك يا هوني مجمرة ودزي ستمتو يشوفها من جست كذا ستمتو ودم راب وجيزون كذا شو ينتنيش ومبردو شتو شالو بلونو بما يهون سم ودنيا ستو ودزي نانتني لاكو አሁን ከመጣችሁ ያያችሁት ነገር በዚህ ወታደር በዚህ በኦሮሞ ነጻነት ግንባር ወታደሮች ያያችሁት ምን አይነት ልዩነት ነው ያያችሁት ካላችሁት እኔ ምናልባት ጥሩ ከጥያቄ አንፃር እኔ አሁን መጀመሪያ እንደተሰጠን አሸባሪ ሰው የሚዘርፍ እንደዚህ በየቦታው ህዝብን የሚያሸብር አይነት ነበር እሳቢያችን የነበረው ማለት ነው ከዛም እዘነው የመጣ ነው ያው ግን እኛ ከመጣን በኋላ ካየነው ውስጥ ከገባን ካየናችሁ በኋላ ግን እናንተ ለኦሮሞ ነጻነት እንደምትታገሉ ንጹህ ሰዎች እንደሆናችሁ ሌላ የተለየ ዓላማ እንደሌላችሁ ህዝብ የማሸበር ሳይሆን የራሳችሁ ዓላማ ይዛችሁ የምትንቀሳቀሱ እንደሆነ ስለተረዳሁኝ እኔ ከልብ እንትን የተሰማኝ ማለት ነው ምክንያቱም ያየሁትና የሰማሁት ነገር የተለየ ስለሆነ ማለት ነው ጋፍ አትገረ ወራን ብልሱማ ኦሮሞ ትሎላራት አትገረ ወራን ብልሱማ ኦሮሞ መካሙ ቢንቱ ወንስቁና ማለት أنا قاو أنت نقولنا ملولا سينا ننجرن قداج نفدني أنكرا كروركيا أورومو كيس سينا أموت يجي تكتي يا ربي قلت يجي تكتي أكن أبوليان تيجي نمباس كنجد أصابك دينغ دكاني لولا كيس سينو كرو أكاس منام ندوكاسو جمرت يجي تكتي تانا تكتي إمباسو أندو أبو يون أجهز وفتات نأجهزو نباس وفتات أمو نباس ده يجي تكتي أبوليان تيجي باس أجهزو روفي كيا دو ويا Waraana adda bilisummaa uummata Oromoo argeetiin gammachuudhaan xiyyiitti akka duumbaamne gammachuudhaan gara isaanii lufe isaanis gammachuudhaan na simatanii. Akkamitti wani si mudate yeroo sanii wanti inni na mudate anaa gara waraana adda bilisummaa Oromoo uduu makamuudhaaf isaan na waamanii uduu fi dudda duubaan shaamballichummaan na ajaju kiyya inni sun dudda duubaan na dhahe. Si dhahee si madeessee jechuudha. Na dhahee nama deesse gina akka inni yaadeeru mataa na dhahoo fooyin manzaaraa barbaadu isaan narraa waan fedhiin qabne manzaaraa bichaa irraa waan fedhii qaban.